deih thei hen la. Tua hi leh Kawlgam bang summer sung bang kha khat kha nih bang va om thei in a, Manglai maw i tate tawh khat nate tua bang kikhawl thei leh. Tua hi leh i khang nih nate zong Kawlgam om hi om thei. Maw, mission nasepna. Tua pen aman a sun mang a, Zomi diaspora a research a a gelh. A gelh ngei khat. A gelh ngei khat pen tun no tua khang no kipan ta. Khang no kipan hi ta. Sawm na hi ciang un a, hang pen nuam hi ngei hoih mahmah e. Tua mah i gam tu laitak a Kawlgam a hoih loh manin maw. Tua i lunghimawh man hi kei le bel a deih huai mahmah. America pan First Nation pan i khopite bei a maw, mission trip a pai sawm pen thupi mahmah uh cia ci. A huh theih ten. Lungdam e sia. Tua lai pu hoih mahmah e, ken hong nei kha, nei kha ina tua sia pai at na sungah a kha thangah mahmah khat pen tua khang masa ten pen i vei hangah kisem zo lo. Ahi hangah tua khang nihna ten pen i gam pen vei piang vei zaw ding. Ei khang masa ten i leh haksatna te bua lamah i nuntak te tel khin tai cia i vei ding za i haksat a manga i kivei zot lo zot lo ci mai ni maw. Ahi hang pen tua khang thak khang nihna ten pen ei vei sangah a nasia zaw hong vei kik ding. Tua i tui i ngam pen vei kik ding ci khat tua laibu hong kem sese te ken zong tua ka thangah mahmah i mai se. Ai ve, thupha dawhna Pasian nasemte, Kheilei khuasung khuasuak mi Pasian nasemte kikaikhawm a kua pawl kua pawl ci lo a, tua banga thupha dawhna ngimna pen a taktaka Pasian lungtang tawh kinai mahmah in, bang hang hiam cih leh Pasian nasemte mah pen in a Pasian tawh na kizom ahih manun ah Pasian i khua ah hong ama maipha tang leng, Kheilei khuasuak khempeuh in leitung mun tenga i tunna ah thupha sang leng cih lunggulhna pen sep ding bawl ding, a diakdiakin ah gamdang pana khua lunggulhte a phawkte in ah hanciampih leucin cih tua thapiak nopna khat. Israel te in ah Late nambat 137na ah Babylon lui geite ah i tua Jerusalem i phawk simin ah i gialhekte tungah banga i tumgingte i khai hi a cih pen tua no khang nihna te in ah na khua uh phawk a Pasian maipha dawhkhawm leng na cihna pen uh tua Israel taten zong Babylon pek pan tai 700, 800 khawnga gamla i Jerusalem na phawk vangvang uh in ah tua phawkna pen mah Pasian in thupi sa e. Tua hang mah a i Jerusalem, Israel gam mah thupha na tung kikin gamdam nadinga bel tua maipha zonna i cih ciang Pasian lungsim lawngkha nuntakna zonna cihna hiam maw? Tua ciang Pasian in ah i gam i leitang a damsak nadinga i nuntakna ah thu thum thu li om in a khatna ah milim biakna a om ciang Pasian in ah a leitang nangawn in thupha sang lo ci. Milim biakna i cih ciang Pasian sanga i it zawkna khat peuhpeuh a om ciang maw? A nihna nu le pa kikal khawnga thangtatna a om ciangin ah Pasian mah in tua pen zadah in a leitang mah in ah zong tua na thuak hi in ah. Tua ciang a thumna ah sisan suahna, sisan suahna a om tak ciangin ah Pasian in ah tua a leitang zong nin bek hi loin a leitang zong a cina ci. Tua bek hi loin ah dawi le kau biakna cihnop ciangah hamphat nadinga ahi pakpaka banga dawi thu hi ta ve, a bang thu hi ta ve, kamphat nading khawng Pasian sangah i zon zawk ciang a leitang na hi ci maw? Tua tu tunga tua na vaihawmna pen uh Pasian in ah i leitang damsakin a leitang a dam bek hi loin a teng mite dam ding cihna hi maw? A teng mite i dam tak ciang i lungtang i kha a dam ciang a leitang zong dam dingin nuntakpih tak hong suak ding hi. Na vaihawmna uh thupi in Topa in a thupha hong pia hen la, Kheilei khuabup in ah cidam ludamna a ngah bek hi loin ah Khamtung gam le Kawlgam in ah hih bangin ah eima khuaciat vei-in Topa maipha zong leng bel i gam hong kikhel ding a, Topa in ah Eden gam mah, Eden huan mah bang hong suahsak nading tua lunggulhna pen Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei.